Timor-Leste organiza enkontru estratéjiku husi Grupu LCD kona-ba implementasaun asaun klimátika ba nasaun menus dezenvolvidu hamutuk 45. Tersa ne'e, Governu liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun organiza enkontru estratéjiku ba mudansa klimátika, tanba Governu Timor-Leste mak sai prezidénsia Climate Change Chair ba períodu tinan 2026 to'o tinan 2027. Objetivu enkontru ne'e atu halibur peritu sira husi nasaun 40 resin, ne'ebé mak iha membru COP30 hodi prepara negosiasaun klimátika globál, ne'ebé mak nasaun menus dezenvolvidu sira hasoru. Iha LDC ne'e sira halo enkontru bolu Strategy Meeting Group. Ne'e halo normalmente halo iha host country. Tanba ita mak asume prezidénsia, entaun ita mak host, koordenadór sira, elderly sira, ho advisor sira husi LDC ne'e halo enkontru estratéjiku ida iha Timor-Leste. Agora, objetivu husi enkontru ne'e rasik atu haree fila fali, liuliu husi koordenasaun, diskusaun, atu haree fali rezultadu ne'ebé diskute ona iha COP30, ne'ebé akontese iha Belém, iha Brazil, tinan uluk, ne'e para sira haree fila fali antes tama iha COP31, ne'ebé sei hala'o iha Antalya, iha Turkia. Ne'e mak ohin ne'e hala'o enkontru estratéjiku, grupu estratéjiku ba LDC nian, iha Dili, Timor-Leste, husi dia 28 to'o 30 de abril. Embaixadór itinerante ba asuntu klimátiku hateten, peritu husi nasaun membru iha COP30 presiza halo enkontru hodi rekolla dadus kona-ba implementasaun konferénsia ne'ebé mak hala'o iha tinan kotuk. Ita halo enkontru iha Dili, objetivu atu karik rekolla dadus balu kona-ba oinsá ita implementa desizaun xave sira husi Conferência das Partes iha tinan kotuk, i haforsa liután ita-nia estratéjia no pozisaun sira ba halo negosiasaun dala ida tan iha fin de tinan ida-ne'e iha Antalya, Turkia. Entaun, país sira ne'ebé maka ita konvida mai ne'e kuaze la hotu-hotu. Ita konvida de'it koordenadór sira, portavós sira ba área temátiku sira hotu. I ema sira ne'ebé maka peritu ba área mudansa klimátika ninian, iha parte LDC ninian, i asesór sira. Ba haree impaktu sá maka komunidade benefisiáriu sira simu husi fundu ne'ebé maka sira hetan husi Fundu Ambiente Globál, liuliu fundu ba países menus dezenvolvidu sira-nian ne'e, ne'ebé aban sira sei bá iha Aileu, tanba iha tinan tolu haat liubá ita simu osan husi LDCF ne'e la barak ida, 4,4 milhões de dólares, atu fasilita projetu ida naran Ikan Adapt, ne'ebé ne'e fasilita komunidade sira balu hakiak ikan iha suku Liurai, no mós iha suku Lahae, iha parte Osu mós iha, mas agora daudaun, tempu komu la to'o, entaun sira bá vizita de'it iha suku Liurai, karik biban suku Lahae. Enkontru estratéjia ba mudansa klimátika sei hala'o durante loron tolu, ho nasaun menus dezenvolvidu sira, hodi reforsa koordenasaun implementasaun efetiva asaun klimátika iha nasaun least developed countries sira. Lamberto da Silva, GMN.